Чӑваш Ене бизнесшӑн илӗртӳллӗ регион тӑвассишӗн тӑрӑшакан тытӑм республикӑри суту-илӳпе промышленноҫ палати йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленноҫ палати тавра паян 420 пайташ пӗтӗҫнӗ. Ку йыш чӑннипех те сумлӑ. Пирӗн наукӑпа техника тата производство хӑвачӗн 85 проценчӗ майлах. Палата пайта укҫипе, спонсор пулӑшӑвӗпе тата тӳлевлӗ ӗҫсемпе тытӑнса тӑрать. Бизнеса аталанма пулӑшса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленине вара организацин социаллӑ миссийӗ теме те пулать-тӗр. Суту-илӳпе промышленность палати инноваципе производство тытӑмне, республикӑн инвестици климатне лайӑхлатас, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарас тӗлӗшпе тивӗҫлӗ тӳпе хывать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суту-илӳпе промышленность палатин ӗҫ-хӗлне пысӑка хурса хакларӗ. Ҫуралнӑ кунпа саламланӑ майӑн савӑнӑҫлӑ ларӑва килнӗ тава тивӗҫлӗ ҫынсене чысларӗҫ.